Kuwene muli bose ukebilo ziba kutamuli umulene ba Mountain Inn Hotel. Utyo maisha nimu nabasubizirano chiniti nza kubanga imbabolerako secrets oba byama. Byama byesuka ni kubanga obolagira busomu tudawe byambagana nibula mubowo bikiguka mukina pala manyire maisha nimu kuba ni bitu bigana byesu kubanga kubita mu bulamu na aliwo biri kina byesi batu banyala bamanya kukula mubowo na aliwo biri na byebye mberula akaba musalewo atye na nfafe kali nikubanga nawe wabisigasira nga byowo ebikina biba byowo wenyine. Byadagula namwe ninde mwoko niyo nekisoma mulembe niyo pawo dawe bya naberenge mbidabula kano kina ati maisha mimu wengo omuntu uli womulamu oliko ni byama bigali byesuba ninabye byesi kile umutandikire kubanga amanya dawe atisigere omuntu akaba musale wo atiena ko nikufa kumuwolagira busadawe akaba baya yabo kiri tuli mutani kubanga na yabimanya dawe nga byomene wenyi nga byomene ngewo omuntu personal nga bekubimaliro nga kibenga kukolekana akibona boni nga kyakole kina nga kyakolekanire ekisoka isonge soka niyo kirubirira cyo cye mu bulamu your future goal esurukuza umutakusirize egwado ya budoyi kagwifa koda nibunaba ogutiye ningo meno amanyi esurukuza ekyo kakiboleza gira omuntu akaba baba wo kamubolera da ekyo cyo mene ngi wowe nga kikolekane nga mbere mukama kuyedere bakakibonerewo ki okababoleza gira da. Ezisonga zindi niyo zisonga ziyambagana nifuna yowo financial details mapesa geso ninagi okafugisa abantu bamanya bati kyalera agendere moni gimitwalo liku kyalera alimu emillion buleso ufunire zidambi zitwala nami kabulu mutamanya ati wakolere kina wafuniremo ekyo kina kakirikira idawe kubula mubowo maisha mi omuntu ngamanyira ati uli mu mapesa anyana akutega akuita nokuita wakitegere eyo songa ye kabiri ati zisonga bitu bindi byesi batu bakalini kubanga bakumanya kwa kwiwowe niyo bitu byesu kola mubulayi wabonesha mimu onyala wabanga lukugenda mutawuni uti chino wadiya maungu ikale street inzala yamudire wabugula akaba bitano bitu wamu ukakubaliyo mbobulu mutamanya ati wadisire ko maungu ku street da ekyo kisigala cyo mene niwere wowo iki kina kisigala mwe womene niwere wowo ekina onikubango kinotingizaga buli nyanga obenga okitamu mukola ate maisha mimu ebitu bira ikirutu bikolera abantu bo bonyene dawe bawo dawe wabone kekubole bunyala bwacha buti waba ulikugenda kunzira kuchina wadira ni mutu uli bubi gusa akwemisa kulumati mulebe wange ungawapere akaba 10 onabanje de kyarero kina luna kuno kine ifune ko kyekudya ebi iki kikolenga wabere ni busobozi bukikola ate ndo kisoma oto wakole kino namukolere ekidawe indi bitu bindi byesi okanikufa kubolagira abantu nezisonga ziyamba ku love life yowo love and relationship leka babone che babone ko bamanya che bamanya ko kababa kimanye yakitegire nindu kamala wisoma dawe yakitegire maisha mimi ndo zakuto ategire bula iyo okisoma otisese nditi ni net ba indi nabati bana ndi nabati omyaka jira baseza zina kuno bakagana kuganike namba ya bana bennayo kwa makali ile kuba it is a secret onyawalangira otuni abana mukaga wafa mugamba kana na walekere badatumunda obo chini abana mukaga is that okay? Maisha mimu isonge jindi niyono yesu kani kubolera batu na dabitu biyamba ku family ngari mukubagana ango. Wakitegeere liyamba ku maka go gewenye. Iliwo kuba ninga maka go ngewe aba mu maka gewenye. Maka gewenye niyo ge bakusaalamu. Maka gewenye ne ge bakusaalamu. Gowone galimo mujina. Gowone galimo. Ati mayi onywabako nizitabo zisolwana ni bayaya bowo, bagogo bowo, kuni kubolera buli muntu amanye dawe ebyesi mulwanagana inga mukubanire eri munzu byagameyo. Bati nayo kagana kadiana ni nayo da ekyo kibe mu family mukakitusanze nga mwakitusira batu nabebe baniyambirisira awenewo bati kina babeko ni busigu bwesonyera babanga badabusa ku maka genye mungeri yesi mukanya mwamanya dawe inga amanyira ati Shamimu ni Paul bali bayaye nikabadiyana dawe atono kina anyala atawe plani azeta Paul. Ati ngetire Paul buli muntu anachuka ati wabone mbesha mukadiana niyo yaya weyita ateko wanaoza musango guchina oguminyida maisha mimi ndi isonge jindi yesi inyana bole abati nyange nuchina kubula mubowo wonge wowe. Okeza kugeza kade ludwena luti onyonyola omuntu injiri Yesu ufunamo mapesa gesu okozesa da. Okeza kugeza ko hade ludwena luti onyonyola omuntu injiri Yesu ufunamo mapesa dawe. Batu bapita muzinzira zinga likufuna mapesa akitegere aliwo babiba aliwo babakozesa bokumpanya wakitegere baliwo bafere wakitegere kufuna siringi zawe. Maisha mimi aliwo bazani mu Nyanza. Okeza kugeza ko bolero omuntu injiri Yesu kule mapesa gesu nina gedawe. Omuntu okugenda ku magesi atufuna otyena ka pesa. Munyinyule mirimo Jesu bitamo jino sesu bulenze malaba ekoleti ni net. No kamoge soti nga nazire malaba nza mutifa kida. Akibone so kumanya always financial details should be personal. Simanyi na savinga ziti sesembika bita byosembale tini neti ebyo onikuba very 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 careful lokuba onyawaganika kana nawe bampesa ga government ukola mu government ewe nakuyoda wakitegere nalo bintu bitagisa wabona ngo nikuganika kole kubazina kuzino na kyalo kyaba kizibu ko onyala wasumbuka batu batandikira ati nga wabe ulira nga wabere wiba niyono obemo obolere niba abana boti sise niba niyembemo nabe bayige muzego babole siringi ziri esiringi ziri esubika ekikina kakiriko buzi budawe nayo omuntu mudwe na mufamily nga gabere galiwo wesi wisiga nga gabere galiwo wote nekesi nikuganika ko ekyo kino ajo bala batu balanga afire pepea yaleka amapesa nimwe mwana kino manyeko wamanye amapesa gesi bana Uganda baleka muzibanka afa atola obulamu obu ninga amapesa gesi alikire mu banka magali nenga power do mutu wemudwe natumanyireko nakumanya kati mapesa galiyo dawe umwenenye nati nofa ni chama chewe ate ngesa zifomu kuliko next of kin ade ni next of kin kamunyolamu amuluma ati mulebe wange ngati chabeza girewo odimizaga ko yuti kina mufuneko chisi mukola chini batu bakube ni budget batu barwane ni budget nenga mipesa joje nyini jita banka jafukire je government. So ndoza ebikina ndi nibyesiko nikubanga kutamukola always bona mubowo onikubako ni secret zesubikako ngeomene kero tubuli kintu kigani.